Sa mga pangenot na bareta, engkwentro liwat na naitala sa Masbate. DepEd Bicol, pigkukondenar ang kareribukan sa Masbate. Ginatos na eskwelahan, apektado na. Sarong persona gadan sa banggaan sa Camarines Sur. Pag-obserbar kan Ramadan sa Bicol, nagpuuna. Asin palarong Bicol ngayon na taon, kasado na. Maray na hapon, Huwebes, Marso 23, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadaog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes at 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Encuentro entre rebelding grupo asin miyembros kan PNP na itala sa Dimasalang Masbate. Detalye sa report ni Ann Imperial. Apwera sa huni nin bayong, madadangugman sa videong ini ang ribayan nin putok. Nangyari mag-aalas 11 kasuudmang ugto, Marso 22 sa Purok 2 kan Barangay Gaid, Dimasalang Masbate, 4 kilometro sa naman ang distansya sa Dimasalang NPS. Sa impormasyon, pabalik na sa saindang istasyon ang 4 na personayes kan Dimasalang NPS na nakipagdialogo sa mga opisyal sa nasabing barangay. Paramientas na nang puminundo sa lugar kan insidente matapos na mahiling sa gilid kandalan ang tarpaulin in Communist Terrorist Group o CTG. Alagad warang ano-ano, bigla na sa nang nagkaigwanin pagsabog asin pagpauranin bala ang rebelding grupo. Afterwards, pabalik na po sila ng station. Pagdating nila po dun sa Proctos ng nasabing barangay, may nagaanan po ito pa natin ng propaganda steamer ng NPA. Minto sila doon, then ulit doon nila may biglang sumabog. Then a burst of fire ensued po. Then palitan na lang po ng putok ng tropa natin ng NPA. Lampas 5 minuto man na nagdurar ang ribayan nin putok. Pigkakarkulong nasa 10 miyembro kan teroristang grupo ang nasa likod kan insidente na ikinairido nin the Police Staff Sergeant Leo Almario II asin Patrolman Jasper Gigante na parehong tinamaan nin shrapnel. Actually po man yung coordinated na po kami sa Philippine Army. At so ngayon po yung ating Philippine Army is nasasagawa na rin po sila ng operation doon po sa pinangyarihan and then po doon sa malapit na barangay. So nagki-clearing na rin po yung ating building forces ng Philippine Army. At the same time, yung kapulisin natin stay on alert po. So to any eventualities na pwede mangyari. Amin po kasi naman yung aming objective is ma-maintain po yung peace and order dito sa bayan ng Dimasalang po. Na-recover sa lugar kan pinangyarihan ang nagkapirang gamit kan NPA kabali na ang propaganda materials siring kan tarpaulins. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong pursuit operation kan kapulisan katuwang ang Provincial Mobile Force Company ngani mapanimbag ang mga nasa likod kan pananambang. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ann Imperial, Bicol University Intern. DepEd Bicol pigkundinar ang magkakasunod na engkwentro sa Masbate. Lampas ang gatos na eskwelahan, apektado na kang karribukan. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Maduon na pigkondenar kan DepEd Bicol ang magkakasunod na engkwentro asin pag-aatake ng rebeldeng grupo sa Masbate. Sigun sa tagapagtaram kan ahensya, nag-abot na sa 138 eskwelahan sa probinsya ang naapektaran kan mga insidente. 44 na eskwelahan sa Kawayan, 42 sa Placer, 24 sa Dimasalang, 17 sa Kataingan, 8 sa Esperanza, asin 3 sa Uson. Apwera sa mismong mga pasilidad, apektado man ang mga personahes kan mga eskwelahan, maging ang mga estudyante, asin mga magurang. Schools na may suspension of classes, ang pinaka-affected talaga ay 4 ang tinitingnan natin na most affected schools natin sa Masbate. Ito yung mga school ng Gaid Elementary School sa Dimasalang, Guillaume Elementary School sa Kawayan, Locsoan Elementary School sa Placer, and Villahermosa Elementary School. Kawayan din ito.
Aminado ang DepEd, labing takot ang darakan mga insidente bako sana sa mga estudyante, kundi magin sa mga magurang asin personahes kan mga eskwelahan. Sa ibong kaini, padagos na ang espuersas kan ahensya nga ni day maapektaran ang kalidad kan edukasyon. Paglilinaw kan tagapagtaram, daing suspensyon na ipapautob, alagad kaipuhan ibalik ang blended learning. Sila po ay magkakandak din ng PFA, Psychosocial First Aid, sa mga affected learners natin doon. Sa presente, padagos man ang koordinasyon kan DepEd Bicol sa Philippine Army asin mga lokal na gobyerno ngani mamonitor ang mga lugar asin maibalik na sa normal ang klase. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Pag-obserbar kang Ramadan sa Bicol, nagsikad na. Uya ang report. Nagpuunang ngunya na aldaw Marso 23, ang pag-obserbar sa Ramadan kan mga Muslim sa Kinaban. Saro sa mga aktibong Muslim community sa nasyon ang grupo ni Al-Amin na pigbibilog ning lampas 4,000 na pamilyang Muslim. Sabi niya, ang Ramadan, sarong paagi ning pag-ayon o pagbakli kang mga kasalan. Sa durasyon kay ni, pinagbabawal man ang pagkaon o pag-inom ning tubig po na alas 4:30 ning maagahon, sundo sa paglubog kang saldang. Kaya kami nag-aayon, no, nang sa gayon ay ma-feel namin yung gutom. Which is, marami sa ating mga kababayan ngayon na dumadanas ng gutom. So, kapag naranasan mong magutom, ay ma-feel mo talaga ang mga taong nagugutom. So, nang sa gayon ay magiging mapagbigay ka sa mga taong nangangailangan. Alas 12 maning ugto nagpupunang sa indang pagsamba. Apwera sa lugar ning pagsamba. Pwede man ining gibun sa kanya-kanyang harong. Ay yung talagang malayo, hindi niya kaya ng physically, matanda na, pwede sa bahay. Or yung mga kulang ng pamasahe, or kahit na may sasakyan, malayo, malaki rin gasolina mo, gagugulin mo. Pwede sa bahay ka na lang magdasal. Mientras tanto, nagpapasalamat naman si Alasan sa respeto, asin suportang padagos na pigpapamati sa indakan ibang mga reliyon sa bilog na Kinaban. Ibig sabihin na hindi tayo makasagasa ng ibang nilalang, ng ibang tao. Kaya po yan ang Muslim eh. Yun ang ibig sabihin ng Islam. Islam naman ay kapayapaan. Hindi tayo gagawa ng masama laban sa ating gobyerno, laban sa ating kapwa na iba ang kanilang paniniwala. Dahil yun ang tunay na Muslim. Sa maabot na Abril 21, nakatalaan ang pagtatapos kang Ramadan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Lalaki gadan sa aksidente sa Camarines Sur. Asin, palarong Bicol ngunya na taon, kasado na. Yan asin iba pang bareta sa sambuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Sarong persona gadan sa nangyaring bangga ng SUV asin tricycle sa Camarines Sur. Detalye sa report ni Ninya Valladolid. Piglalamayan ng unyan sa saindang residensya sa Barangay Buyo, Tinambak, Camarines Sur, ang 47 anyos sa si Orly Oliveros Iaripaypay, ang tricycle driver na nabunggo ni sarong SUV sa Bagakay, Tinambak, Camarines Sur, mag-alas 11 ng ugto kasuudma, Marso 22. Sa mga litratong ini, mahihiling pa si Oliveros asin ang mga lunad kaini na nakahandusay asin mayong malay. Mahihiling man magin ang sinapong tama kan inota na porsyon kan SUV asin kan tricycle ni Oliveros. Sigun sa Tinambak MPS, nangyari ang insidente kan magpurbar ang 24 anyos na si John Aldwin Baldovino Katimbang kan Barangay Concepcion Grande, Naga City, na pasiring kutang Kalabanga na likayan ang nakaparadang behikulo sa gilid tinampo sa lugar kan pinangyarihan. Alagad ang paglikay ni Valdivino nagresulta sa pagkakaaksidente ni Oliveros asin kan tulo ka ining pasahero. May isang kalsada ma'am na sharp curve po, lumiko siya palit, tapos doon na yun nakuha niya yung tricycle ma'am na hagit po. Kaya nagkaroon tayo ng vehicular accident po doon ma'am. Yun po yung pangyayari ma'am. Maswerteng minor injuries sana ang sinapo kan mga pasahero ni Oliveros asin kan anom na pag-iriba ni Valdivino. Yung may isasampa sa kanya na kaso ma'am ay reckless imprudence resulting in homicide ma'am, and doon sa mga passengers ma'am, multiple injuries and damage to property ma'am doon sa tricycle po. Nasa kustodiya ng unyan kan kapulisan ang driver kan SUV. Desidido naman ang pamilya kan biktima na magsaangat nin kaso kontra sa suspetsyado. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ninya Valladolid, Bicol University Intern. Konstruksyon kang bagong opisina kang NBI Bicol, kasado na. Ako Bicol Party List, saro sa mga nasa likod kang proyekto. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Naging matrayumpo ang groundbreaking ceremony kan magiging Regional Office Building kang National Bureau of Investigation Bicol o NBI, na pigkondusir alas 9 kasubagong aga, Marso 23 sa Bicol Regional Center sa Barangay Rawis, Legazpi City. Para kay NBI Director Attorney Medardo de Lemos, dakulang bagay ng gad na magkakaigwa na sindanan panregional na opisina, mas mahiwas asin komportable. Baku sana sa indang personahes kundi maging sa indang mga kliyente. Ito ang magiging parang off-site na headquarters ng NBI dahil mauuna ito na i-construct, maunang maitatayo ito dun sa aming headquarters sa Manila. Kaya more or less ang mga activities ng headquarters baka dito muna mapunta habang ginagawa yung headquarters sa Manila. Naging posible ang dati pang iturugan sa namandaaninda huli sa inisyatibo kan Ako Bicol Party List. Ito ang pinakamalaking regional office, building sa buong Pilipinas, hindi lang sa Luzon, hindi lang sa region, hindi sa buong Pilipinas. Natutuwa ang pamunuan ng NBI na makapag-umpisa kaagad tayo. Sigon kay Kongresista Bungalon, obheto kan partido na matauanin mas presentable, mas mahiwas asin magayon na edipisyo ang NBI, na piglalaoman na mas magiging marikas, magayon asin kumbinyenten itataong serbisyo sa mga Bicolano arog kan NBI clearance asin iba pa. Regional office of the NBI as well as the training facility will not be realized without the initiative, of course, of our chairman, Congressman Zaldi, being the chairperson of the Committee on Appropriation. Nainot pa nga po ini na iko-construer bago itong central office mismo kang NBI. So maswerte yun po ang Bicol Region being the NBI, an investigative agency. So nararapat talaga na tawan tapos yung daning maray na pasilidad tanganing makapag-service yung daning maray, lalong-lalo na nasa law enforcement sinda.
Dagos man napiglatag kang kongresista na 250 milyones ang nakatagamang budget sa pagkonstruksyon kan edipisyo na piglalaoman man na magiging operational makalihis ang tulong taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Palarong Bicol ngunya na taon, kasado na. Uyang report. Opisyal ng masikad sa Abril 24 ang Palarong Bicol. Ini naging asigurasyon ni DepEd Regional Director Gilbert Sadsad sa ginibong pagtiripon kasudma Marso 22 sa siyudad ng Legazpi. Sigun sa direktor, posible na iningunyan urog pang dikit-dikit naman sa nang naitatalang kaso kang COVID-19 sa Bicol. 5,799,500 pesos ang ipigtagamang budget digdi kang ahensya. Preparado naman, magin ang gagamito na classroom bilang paramientras na sirungan kang mga atletang estudyante. We do it slowly, staggered, para kasi ayaw nga natin ma-disturb ang klase, ayaw natin na mag-spread ang COVID, kaya ganito na muna. But later or sooner, in the succeeding palaro, baka maka-adjust na tayong lahat. Nahiling ni kayang pwedeng ma-accommodate ang mga atleta, ang mga delegation, kanit sa naman mo niyan ang delegations, ang number of participants per division compare katong regular. Kumpara kang uminaging Palarong Bicol, mas ibaba man dangon yan ang ipigtagamang pondo. The truth of the matter is, in-inspection na po ito ng City Engineering Office. Kung ano ang repair, kung ano ang needs, kung ano ang mga dapat pang i-improve. At ang budget po nito, again, uulitin ko, hindi po bawas sa SEP. Ito po, budget ng LGU. Opo, wala po yun ang kagandahan ng sinasabi ni Engineer Asis kanina na tipid. Kasi wala na po yung aming football, wala ng aming futsal, wala na yung baseball. Dagos na narealisar ang nasambit na dakulang pagtiripon sa lindong kang DepEd Order No. 5 Series of 2023. Ngunya na taon, binanga sa apat na cluster ang Palarong Bicol. Ini ang ipigbase sa geographical proximity kan mga kabaling eskwelahan. Sa Cluster A, kabali ang Camarines Norte, Camarines Sur asin Naga City. Sa Cluster B, kabali ang Iriga City, Albay asin Ligao City. Kabali man sa Cluster C ang Legazpi City, Tabaco asin Catanduanes, Sorsogon, Sorsogon City, Masbate asin Masbate City naman ang kabali sa Cluster D. We are having online meetings, yung mga DSO natin na napakasisipag, yung mga tournament officials natin, mga trained na mo yan. Kung hindi pwede sa face-to-face, nag-online training kami. Patunay yung mga regional, invitational tournaments, yung mga regional trainings natin na online, may face-to-face pero limited lang. Pinag-uusapan kanina yung after school sports program na talagang yung mga coaches ay minumonitor nila yon na ang mga bata na pa-participate sa anumang level ng competition ay dapat makapag-ensayo morning and afternoon. May mga itataltag man na klinika sa gabos na venue. Lilimitaran man ang paglaog kang mga paradalan bilang pag-ibitar sa COVID-19. Na mas maray na itong calibrated ang satuyang mga moves. Tanganin na kita pagbasulon o magbasol if ever magkaigwaning outbreak ng COVID uli. Madurar sundo sa Abril 28 ang Palarong Bicol. Ang mga manggagana, iyo man ang marepresentar sa gigibuon na palarong pambansa, nagigibuon sa Sport Complex sa Marikina, sa maabot na Hulyo 29 sundo sa Agosto 5. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang mga katripunan ka mga istoryang tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!